hiam aw? Sun khuasawt ka lunggel na zong na hi. Sim le i saulim nuai-ah tun le zua lai zom teng tawh tang bang i dam lai ni ngai ing nu aw. Tun le zua anglim nuai-ah nun nuam sawl bang hei lai-ah gel lo pian dang sin thu mei bang hong zi. Dana hui khin hong sem e, ka na zing ni hong suak ve. Tuni tawh phamnan ki bang hong khen maw? Tun aw nu na le na siana lai nuam pa. Sim lei tuala na bonte gal hong don aw. Sangga nau bang ka bung e, luan khin nu heh hong nem aw. Tun lau kha aw, sian tawh pai bang hong kop aw. Ningin ni hong tun simin na kholpi tun ni thumte ma bang pan khia bang zom ding um bang khawl e. Vonte sin lai hong zen cia tun nu mel lah mu nawn lo. Lau kha bek in nong le nam ci ung e. Nipi zing hong tun ciang zong i biakpiakna hun nuamte vonte sin lai lungvak bang hong phawng e. Sian sin thu an bang nong maw? Thu nong ngetsak hun nuamte vonte mai mil lau kha a luai den e. Tun aw nu na le na siana lai nuam pa. Sim lei tuala na bonte gal hong don aw. Sangga nau bang ka bung e, luan khin nu le hong nem aw. Tun lau kha aw, sian tawh pai bang hong kop aw. Pasian ngai bang e, nang dong ka ngai. Lunghimawh kei uh. Na tu na tate, na zon tawm, na hai tawm tawm. Mi sang ban sang sai uh. Mawk e lo. Na tu na tate lo. Lungphamawh peuhmah ken la. Na maban na nau, na nungsuah lo lunghimawh kei uh. Na nau keimah khai lo ing lai ngei. Ka u tang pai sa lu ta. Pasal na pai ah. Na maban na nau Topa na suah lo uh. I pian uh na kilai tai. Om lai lo bang ka lel ta nung. Ngam kei nuai ngai, i teng lo nung ka na kei. Tunia Sia Khe Gop inntek pute ko hi. 25 mana nei te uh siapi khat hi. Tuna kiat laitak. Tena a ziazia laitak hi, a sa kiat laitak hi. A buaisan kei laitak hi. Sipian limci mahmah kipia hi. Sipian limci mahmah ta kipia hi. Ne bawl ding a lawm khen pau khen a kicial hi man. Teng thum hong cial hi. A thum. Na sia lua a thum. Min cak kam phala phiau hi bu khat kidawn. Tunia pi kawsa ding inntek a ban 25 lian a, 25 man hi sialpi khat hi. Tun a kihi ziazia, a kihat ziazia hi ta hi, a kisem zin do na ding, lengla do na ding a, a vaihawm hi ve, vaihawm sakna hi. Hih munah an huanna, meh huanna hi. Nasemte zong kizen mahmah ei, tanute zong. Ai, men ma bang ma a kan ma. Ei, buaisan kei kun lai. Ang, ka nui tai la nong piak. Nan le le. Ka nu mai bang. Ka pai. Tanute an buk sumai zong na buai mahmah ei. Khualam pana te an kuang umna hi ei. Inntek pa le la lo na hi, tu laitak kine zi hi. A ki um zi hi laitak. Khua ciah di tengin ana nek sa ni tu tak. A ciah bai de sui khit taka ciah di tengin. An a ne, ana kilui zizi hi. Ana kine phingpheng hi. Singlamteh zong tung ta ei. Meli Cing Za Vung. Pi singlamteh hi ei. Nu Cing tungtang ah na om uh e, hi zong mi a huh nai e, singlamteh khong. Ngai sa hoih ngel ei. Sa sat kei. Panang gen nangte hi ei, hong huh. Hi lam, hi lam a khat ai, hi lam a tong. Khansau nopsak nang thupha. Tunu nang kiang pan. Veng thusate, ei, veng thusate. Ngah thei bek hi. Hong i. Nang kiang pan bek in a ngah thei bek hi. Ka upna pilna mai a tu a hong no. Nu aw, khansau sakna thupha ngah in. Tua pen tu li ta lai lai. Ko bel ko na te ma tu kom hial hial hin maw. Den ciang ka nu ong kibuak tak tak ciang. Hilen nya khai bu. Dai bula teng suak koi la. Dai ha, dai bula teng suak. He? Kala sai sanggam nu kala kinai ngam e. Mong nom ne la mong khoi keng mang di. Le la nge. Zen ka nong mu kei se nge. Mo nang ko ko. Bau khe ne. Om tha. Nang ba hai khat na ko. Bau khen thang pa thang pa thang. Siamang. Kuang a kisin ding hi ta ei. Itna lian pen tawh hong it ka tunu, nong itna lian lua tunu aw nem aw. Khuazing gam vakna ka cidam nangin thu hong etsak den, hong it ka tunu in thupha hong pia den. Ka daupai nangin ka tunu itna hong tup zo kei ning. Tunu an bang nong itna ka lailung sungah hong phawk na kong nem. Ka phawk mah hi, hih zah itna sa keng. Sialin kum sawt damna hong pia hen. Sum le pai zongin zantangin ka om ciang, bang a ci diam aw, zong lungnuam ngei lo. A ling mah a zong ciam ngam dawn ngam lo. Tunu nong itna hong thuk zo kei ning. Tunu an bang nong itna ka lailung sungah hong phawk na tong nem. Ka phawk mah hi, hih zah itna sa keng. Sianin kum sawt damna hong pia hen. Tunu an bang nong itna ka lailung sungah hong phawk na tong nem. Ka phawk mah hi, hih zah itna sa keng. Sianin kum sawt damna hong pia hen. Ka tunu zai tha lai dingin kei mawhpuak lian bel ahi. Sian aw lum bang inn sung ve aw tunu zai tha lai zo dingin. Tunu sin lai pang bang a damsak zo ding. Nu a nong pai lai an gimnate bang tawh lo zo, bang tawh din zo ding. Kei ding na thuak nate ka gelh ciang ken zaw lo manpha cianu. Nu a nong pai lai an gimnate bang tawh lo zo, bang tawh din zo ding. Kei ding pen in ah tuni a khual pan tual pan a hong pai, sikal a hong pai mimal kim ciat tungah pawlpi min tawh lungdamna hong ko masa ing. I hun gelna i ngeina teng om mah bangin ah thungetna ngeina teng hi ding a, tua khit takteh la nambat 398 sa in ah, tua khit takteh inntek lam pan cih bangin ah i hunte a banbanin zom to ning. Tun ah hi thei bang ding tong in ah thungetna ngeina teng a kipan hi pah ni. Thungen ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Tuni i vai teng khempeuh Topa Kha Siangtho makaih in nawngkaina om het loin siangtho takin daitan dong Topa hong makaih nading Kha Siangtho Pasian samna ngen ni. Kha Siangtho Pasian hong kumsuk in, na thuzuite lungsim kicingsak inla, kina mei bang kawngsak in. Kha Siangtho Pasian hong sawl leh na khempeuh a piangthak ding hi. Leitung in zong a thak suak ding hi. Thungen ni. Kha Siangtho Pasian khuavak tawh, tua Kha Siangtho hangin thuman thutang lecin, ama hehpihna hangin ka lung a dam tawntung ding hi, ci-in Topa Jesu bel in kong thum uh hi. Khai le, lungdam peuhmah ing ei. Tuni hih lai-ah ka nu, kei dingin ah ka nupi hi in ah, ka nupi i luanghawm tawh a tawpna pen hun bawlna sungah hih lai-ah pawlpi panin ah thu a nei makaite i siamna tawh inntek thugenna khuan, thugenna hun nong piak man un ah lungdam mahmah ing cih tuang pulak masa ing. Hi in ah tu laitaka i tutpih ka nu uh pen i theihsa hi in ah, ko khual lamah omte sangin ah no hih lai-a omte in a tangthu ahi zongin ah a thu a la tel zaw nuteh cih tuang pulak nuam masa ing ei. Khatkhatte ah phungthu, tangthute, tangthu tampi tak kisut a, ahi zongin ah tuni in ah tuate sut panpan ni cih hi lo in ah, kong pulak nop in ah hih lai-ah sihkohna tungah ko pen munluah a kici mah bangin ah ko i munluahte pen mi zong ka tam khol kei uh a, ahi zongin ah ka khanggui uh ka et uh tak ciangin ah ka pupi uh ahi Pu Song Thu pan a khanggui ka simsuk uh tak ciangin ah tu laitaka hih lai-ah inntek ah a om ahi Gin Deih Cin i ciang pen khang 20 le khang 8, khang 9 bang, khang 30 bang a pha ta hi ung cih tua a tomin ah tuang pulak nuam ing ei. Ko Valbum khua pan a amah a piang hi in ah, a phadiak in ah Pu Thual Za Cin le Pi Ning Khua Zam sung panin ah amah a piang hi in ah, ko sungah ka pu uh Awn Za Ning le ka pi uh Pum Ning Sukte sung panin ah, amah ka papi tawh a na kiteng hi a, suan le khak ahih leh tanu nih le tapa nih nei uh in ah, a tapa upa pen Khaino, Neng Suan Khai pen hih lai-ah ko bel Sianmah Hau ci ung inah ka mo uh Hau tawh kiteng inah, a nihna pen Dimno Zam Khua Dim pen Sia Sing, Sing Zam Khan Sing tawh kiteng inah, a thumna ahi Cin Neu, Ngaih Cin pen tu laitakinah USA a om inah, Tungpi, a pasal pen Tungpi hi inah tua tawh kiteng uh hi. Hi inah a lina a tum penpen Thangno Sawm Thang pen tu inah om inah amah pen tangval sitset lai inah a om hi. Hi inah ka nupi pen a beisa kum i khuahun bai inah khualam ah zong pen kha nga kha guk sung bang hong tai inah omkhawm hi ung. Tua ciang inah khuahun tawm hong daih tak ciang inah Tedim mah hong zuan kik a, tu kum kumcil lam inah a lungsim nuam lo ahih man inah hih khuapi sung pen ka lungnuam kei ci inah hong tai kik leuleu inah kha nih kha thum sung mah omkhawm leuleu hi ung. Tua lai-ah khua sungah a om sung unah khua le tui a kuamah peuh inah nek le dawn, khua a om sung bel a dam, a cidam lai ci mai ni inah, nek le dawn ding anteh lo hing a bang a na khempeuh nek theih dawn theih hong kikhol hong kipia inah, tua tawh khuapite neihsa teng mah tawh kinungta in ko neihsa bang kine kha lo liang inah khuapite in hong it mahmah inah, khua nakpi takin hong kin ahih manin ka lungdam mahmah hi. Pai din gel inah ka khua pan unah, hih lai-ah denin zong om inah sum, thangsian sum inah ama mawtaw mah tawh hong puaksak inah Tedim khua sung tutsak inah a mawkna hong puaksak inah Tedim tungin zato a tun tak ciang inah kha nih kha thum sung phial mah ding pai zel, tuak zel, lut zel cih bang a om sung inah hih lai pan inah ko khua pan a gal et zo nawn pha lo ka hih manun, hih lai-ah veng le paamte zong inah pawlpite ahi zong inah a kuamah peuh inah hong na etsak, hong na phaksak tangtang in bek tham lo inah zato pan a hong tuakkhiak tak ciangin zong amah pen ci mai leng a dam siang hi lo inah mite tua banga tuak hi lo hi. Hi inah zato hong tuah leh tu kikal pen kha nih val kha thum bangmah pha ta a, tua sungah ahih leh pen Pasian piaksa nuntakna hu tawh zong kikhom zo nawn lo inah, i ko i neihsa ahi lo hih oxygen khawng hong kikawm inah tua teng tawh pawlpi hi ta leh nu Do Cingte innkuan ta leh pawlpi a hi ta leh tua teng hong zangsak inah hih oxygen te a nuntak theih nading inah vai hong hawmsakte tungah zong nakpi takinah lungdam mahmah hi ung. Oxygen i cih pen ama tha bek hong hi thei lo inah, a dat thate mah tawh hong kisam inah tua vai hong hawmsakte tungah zong nakpi takinah lungdam mahmah hi ung ci. Lai-ah hong en khial peuhmah lo a phadiak inah sunin zan inah ka kisap hun hun zan kim laitak inah hih lai pan inah siamahte, siamah huahuaite zong inah, a kuamah peuh ci mai ni inah, ko unau sanggam innkuan bangin na bawl inah, kam khat zong hong phunsan peuhmah lo inah hong etsak hong buaipihte tungah nakpi takinah lungdam mahmah hi ung. Ka lungdamna uh ahih leh bel tam lua inah a cil pan inah gen inah a ban takinah sut to kei ding hi lang lungdamna tam lua ahih man inah tunin zong kizo lo ding hi. Ahi zongin a tawpna a pen lungdamna i cih pen lungdamna bangzah ta i gen zong a tawpna lungdamna bek hi a, pawlpite, veng le paam, khua le tui a kuamah peuh inah nong etpih, nong keppih, nong khoihpihna hang unah, tuni ciang dong pen a nungta thei hi mai ung cih tua hong gen nuam ing. Zanin zong lak khin ding hi cih inah hong na ngaihsutsak un. Tua ciang inah a malin kilo hi lehang i lawkhak lo zong om inah a huampi khempeuh a lungdam nadinga na hong sem, neihsa lamsa tawh hi ta leh, sum le pai tawh hi ta leh, hong panpih khempeuh tungah a kilungdam mahmah ahih maninah hih inntekte pen a gen theih loh hang unah a lung uh nak dam mahmah hi cih tua hong na ciaptehsak un ci-inah lungdamna tua hong pulak ing ei. Hi inah a beisa hun tampi tak lai paninah hih inntek bangkua pen ko khua le tui paninah, sanggam u le nauten zong gal et et zo loinah pawlpite inah tuni ciang dong mah nong na etsak uh, thu nong na ngetpihsak det kei uh ahih maninah tua pen cimtak het loinah tu lai tu a kipaninah mailamah zong hong na mangngilhsak peuhmah kei un ci-in hong cial nuam ung. Bang hang hiam cih leh denai pulak teng liliai dan hi inah in ten nei sunsun inah, Nu Vang in ah inn zang hong sikte khempeuh ankuang umsak hamtang leng cih lunggulh ka hih manun, khua lam, a pua lam pana hong paite ahi zongin ah, hih khuasung pan ahi zongin ah, an ne lo peuhmah kuamah ciah lo in ah, den ciangin ah, siluang a paikhiak khit tak ciangin ah khualam ciah dingte zong, an ne lo in hong na ciahsak kei un la, hana a paite in zong pen nong hehpihna un ah lim le lim ta kei le ankuang um ding lunggulh ka hih manun ah hih lai mun mah hong zuat kiksak tangtang un cih tua zong pulak nuam ing. Tua ciangin ah khanglui ngeina, ei Zomite i manin ah khanglui ngeina khat hih lai-ah gen dek i lawm kei zongin ah zing ciangin ah ka pute un ah, ka pute uh tawh lungdam kikohna ahi zongin ah ankuang umkhopna khat nei nuam ka hih manun ah, tua pen pawlpi tawh kisai hi kei in ah, khualam pana hong pai pute bangbang hi ta leh, pawi kinham kinlai dan phial mah in ah i kin mahmah ta zongin ah hong ciahsan loin hong tampih in ah zing ciangin ah tutkhopna khat nei lai leng cih inntek lam pan zong lunggulh ka hih manun ah, bangbang hi ta leh a tamte, pute a tam lai teng peuhmah hih lai-ah i lupna om kei phial zongin ah, zankhua i tuai phial zongin ah hih lai mun mah an ne khawm in ah giak khawm leng lunggulh mahmah ung cih zong pulak ing ei. Khuak un zong cin kei. Tua ciangin ah inntek thu pulakna pen a thupi hi lo zaw in ah tuni a hih lai-ah hun hong nei ding Topate hunte am zaw ngaklah zaw ih manin ah, inntek lam panin ah thugenna ci ni in ah tua ciang bang lungdamna hong pulak ing ei, nakpi takin a lungdam mahmah ung ei. Pawlpi lam panin ah thuzaksak dingin ah zing ciang i ngeina mah bangin ah nupi khangno papi kigawm lai in ah nitak nai 3 in ah sinung tutpihna om ding a, thai ciang nai 3 ah in ah Lawibual a kipawlna min tawh tutpihna om ding hi cih hong pulak ing. Tu-in ah pawlpi lam pan hun hi ta ni in ah, pawlpi lam pan hun zatsak dingin ah inntek topa, Topa John Paupi a hun a pia pah ni. Lai Siangtho simna nei ni. Mate a lian 24, a neu 36 le 44. Ahi zongin a ni le a hun kuamah in thei lo hi. Vantung mite in thei lo uh a, Tapa nangawnin zong thei lo hi. Pa bekin a thei hi. Tua ahih manin note zong na kigingkhol un. Bang hang hiam cih leh na lamet loh laitakun Mihing Tapa hong pai ding hi. Khristu Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Tuni-in ah Nu Maria, Nu Vung i tungtangah i ngaihsut ding i deih phadiak in ah, mihing i cih pen si ding hi hang. A cidam pen zong si ding, a zawngkhal pen zong si ding. Kei bang ka theih Nu Vung pen a zawngkhal penpen a ka tuat pawl hi, cinate lakah. Ahi hangin ah thu ngetsakin sathau siangtho i khawng i nuh khit tak ciangin ah ung dam zel in ah, Pasian in a kum, ama nuntakna kum khat khit kum khat khanto zo to sam in ah, a tawpna hoih bek sa ta ahih manin ah hong sapsak hi cih pen ka up mahmah khat hi. Tuni in ah mihing i cih pen i sih tak ciangin kikihta hi. Nop keu leh si leu cin mi nong it ding hi khol lo hi. Hun khat lai in ah Pa Hang in ah Lai Siangtho simsim hi ci. A sim a tawpna ah a min mu in ah, hih Pa Hang ka cih pen ka phuah tawm ahi maw. Ei mite tel thei ding a, Pa Hang kum bangzah si ta, nai cawnya cin kigelh hi. Tua liantak ciangin Pa Hang zong a lungnuam pet lo. A lawmpa hi Pa Kham. Pa Kham phone set pah lian hi. Pa Kham, Pa Kham, tadensa sungah ka min kigelh in ah si ci mawkmawk. A bang dan hiam? Ci ciangin Pa Kham in, tua hi leh nang koi teng pan phone set na hiam? Ci a dong hi. Na tel thei uh na. Hell khuk pan oi zo dam a, vantung gam pan phone set hi zo dam a ci. A muang lo khin pai. A si ding hi, si ci mawk ahih manin ah koi teng pan phone set na hiam hi pah lian. Mihing khat si cih khat khit tak ciangin pen kimuang pha nawn lo. Kikihta pian pah hi. Kimulkimpih hi. Tua pen en thei khol lo. Biakinn ahi zongin ah si khawl i gal tak ciangin mun pawlkhat tu leng ei tawh a kisai lo dan khat a om phiuphiau mah leh. Za khawngte phi tian min la sasa thu ngenngen. Ei bel si gal min pawpong in ah ei tawh kisai lo dan a tu phiuphiau. Na khempeuh pen nang hun hong tung leh kisai lua hi. Nang hun a tung nai lo bek hi, ci pen i phawk ding. I sep khempeuh pen kisai lua hi hang. Biakinn bang gen na, RC biakinn bang kikhawm leng biakinn sung ta pha nawn lo. Biakinn sung politiku dak khuam nuai khong a tute pen a kikhawm lo dan, thugen tawh amah a kisai lo dan a kituarin kihoho mete. A si ui kah banga kingaihsun. Sihna khawng zong thugente omna tawh gamla pian le amah si gal lo dan ke khat a ciah le a innkuanpihte ke kei si gal mai nga ci veve ding. A yang a man ngai lo, thugen la ngai lo, a ut ut a kihoho, za teptep. I kihilh dan, i khankhiat dan a kibang lo hiam thei khangin. Bangbang te tuni in ah ei si gal tengin ah i ngaihsut ding ah ei si ding i limlim. Si khin lecin sauvei zong kiphawk ding hi tuan kei. Na sih laitak pen hong kikahkah in te hangin ah ni nga, ni guk, ni sagih khit tak ciang hong kimangngilh ding hi lel hi. Tua hong kiphawk le bel zian lecin ah a sih ni hong tun kik tak ciangah thupha hong kibawlsak ding ciang bek hi. Bang hang hiam cih leh a hoih i sep mel zong om khol lo hi bel, bel, bel. Mete, a zani dan a hong kiciapteh a, i min khawng kilo lo ding hi khol lo lo hi bel. Ei mi sung pan diak ciang mete. Ei hi, tulai taka om teng bang bel hong kiphawk lo ding tam i num khol keng mete. I si zongin. Tua ahih manin ah tuni ngaihsut ding Topa Jesu i thugente, i si hun ding pen kuamah in thei lo. Vantung mite in zong thei lo. Tapa nangawn in thei lo ci-in a uang gen hiam thei hang mate. Topa Jesu amah le man zong thei, a man thei lo. Pa bek in thei. vantung lam in ah lepsia khong kigen kei mete. Vantung ah hing tanga kahto ci. Thei kei takin te mete. Vantung mite zong thei lo, Tapa in zong thei lo, Pa bekin thei. En thei sawm lailai vantung kahto ding khong buai mahmah. Thei lo lo ding Lai Siangtho i tak a sim lo cina. Tua man hih tengah Topa Jesu gen nopna pen i si hun ding kuaman thei lo. Cina na si ding, ticia si ding, cancer natna nei si ding, si baih ding, sauvei nungta lai ding, cih ciang a hiangah bang ni bang nai lian a si ding kuaman thei lo. Cina hi tua pen. Tua man tangthu khat hong gen ding. Kumpipa galhang mahmah, galsiam mahmah, galhat mahmah, hauh cih takah hau a si ding hi ta hi. A si tak, a si ding tak ciangin ah ama gei-a om khempeuh kiangah ama i lunggulhna thum, lunggulhna la hi si, sep loh phamawh thu nam thum vaikhak hi. Khatna, ka sih khit nong gui uh tak ciangin ka hankuang pen hih gam sunga siavuan siam penpente bek puasak un. Siavuan siam penpente in pua ding ka hankuang pen. Nihna, tua ka hankuang ka kong hong kipuakna handong lampi dimin suite kham le ngun suang manpa sum a tang a dimin hih phah zihziah ding hi uh teh. Tua khit tak ciangin ci, tua ka hankuang pen a tungkhuna vangsak unla, ka khut tegel bangmah tawi lo, khut pala mate, empty hand, khut kuak in a pualam a dawksak un. Tua khit tak ciangah kumpipa in ah a khiatna a gen hi ci. Siavuan siam penpen in ka luang pua ding ka cihna bang hiam cih leh, leitungah bangzah ta siavuan siam pen, zatui hoih pen ahi zongin ah na si hun ding a tun tak ciangin bangmah sem thei tuan lo hi ci. Ka lahnopna hi ci. Nihna ah, a luang kipuakna lam tawntungah suang manpha sumte koih zihziah ding a cih pen bang hiam cih leh, i sih tak ciangin kuaman bangmah pua thei lo hi. Hih banga i nusiat mang ding hi lel hi cih na theihna uh a ka ngimna hi ci. Hankuang panin ka khut tegel dawksak ding ka cihna bang hiam cih leh, en sin vua ka neihsa ka lamsate ka khut ah ka tawina, a vekin ka nusia ta ve leh, ka hatnate, ka minthannate ka khut ah ka tawi kei ve, ci-a kong lahnop man hi. Tua ahih manin aman bang ci hiam cih leh, tate aw, na nuntak sungun na nuntakna uh khiatna neisak un. Kiphasak kei un. A hoih penpen nasepnate tawh kiphung vunla, Pasian phawk un. I sih ma-a a si mi tampi tak om hi. I sih ma, i laitah ma-a a si mi tampi tak om hi. Gentehna, si tuipi, si tuipi. Tui ahi ve, tui hi na, si tuipi kici. Bang hang amah si tuipi kici? A sungah bangmah hing, ganhing nungta thei lo. Ngasa nungta lo. A kimah, a sungah singkung lopa nungta lo. Ahi hangin teipan pinya si te na tak ciangin ah, hih a kimu zo lo khopin ah bacteria, hih natna lungno pawlkhat nungta bilbel hi ci. Bang hang a si tuipi kici hiam cih leh, ama tengah Jordan gun pan ahi zong mun tuamtuam pan guah zu ta leh tui luang ziahziah napi in aman luang khesak lo. Ama kiangah luang khempeuh a malkhol cipin ah, tua man si tuipi, tua tui pen luang lo a si ahih man si tuipi kici. Mihing zong i nuntak sungin nungta napi in a si khin om hi. ang sungah theite, thupha khat mahmah bang bawl nuam lo, aituam nasepna semte pen nungta napi-in a si khin cihna hi. Tua man tuni i nuntak sungin ah a hun thei lo, a man dena kumpipa, galhatpa, mihaupa i vaikhak mah bangin ah a hoihna tawh invest, kiphungbuh ding, thupha bawl ding, sipuai sem ding, thupha khol ding, tua pen thupi penpen hi. Ute naute, tuni-in ah i nu Maria Vung i tungtangah ei tengah nungta laite khat le khat kihehnem siam ding, Pasian in nuntakna hong piak pen lungdam in. Hih nuntakna pen Pasian hong piak letsong hi, zat siam in. Nang guak ading zang kei in, mi tampi phattuam nadingin zang in. A hoih penpen ah na kha adingin ah zang in. Tua pen a hoih penpen hi. Tua manin ah ei a nungta laite in ah tuni i nu ahi zongin, pi ahi zongin thu ngetsak in, ti ngang a, inntek bangkua sungah a kitangsam thupha tuamtuamte lak panin a thupha, a thupi pen ahi innkuan sungah kilemna, thupi le kongsar, khat le khat mawh kimaisakna, kilemna bucin innkuan sungah om phot nading thu ngetsak ni. Tua khit tak ciangin thupha nam tuamtuamte in ah, hih in ah giahphual hong sat ding a, tua panin ah ei kitangsapnate Pasian in i nget loh phialin zong pia thei hi cih pen tunin phawk in ah, Pasian tungah muanna lianpi tak tawh i thungetnate zom ni. Lungdam. Topa Pasian aw, sinkham ngimnate lak pan na kiangah kong thum uh hi. Ka thungetna aw hong ngai in Topa aw. Kong thumna aw pen na bil hong ngak in. Topa Pasian aw, ka mawhnate uh na ciapteh leh kua in thuak zo ding hiam? Nang in mawhnate hong maisak thei na hih manin nong thupiaknate hangin na kiangah kong nai ngam hi. Nong kiciamna thu muangin ka kha in Topa lamen hi. Zingsang phalvak tung pan nitak khuamial dongin Israel mite in Topa lamen ta hen. Bang hang hiam cih leh Topa in hehpihna nei a, gupna zong a kicingin na nei hi. Tua ahih manin Topa in Israel mite mawhna khempeuh a tankhia ding hi. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin kua in thuak zo ding hiam Topa aw? Late 51. A kiteisa gu le tangte Topa mai-ah lungdam ding. Pilna pan kei hong silsiang kiukeu inla, ka mawhna pan hong siangsak in. Bang hang hiam cih leh ka thukham-satnate ka thei a, ka mawhnate ka mai-ah om ngitnget hi. Nangmah tung mahmah khialin na mai-ah a sia-in ka gamta zo hi. Na thugenna tangah na thugenna paubana om lo ding hi. En in, deihsa in kei ka suakkhia a, ka nu in hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi. Lungdamna le kipakna thu nong zaksak leh a kiteisa gu le tangte zong lungdam kik ding hi. Ka mawhnate hong etsak kei inla, ka khialhna khempeuh hong piakkhiatsak in. Topa Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong guan inla, ka ngaihsutna hong puahkiksak in. Na muhna pan kei hong enthuak kei inla, ka sung pan na Kha Siangtho lakhia kei in. Na hotkhiat lungdamna thupha kei hong pia kik inla, lungsim cihtakna tawh kei hong kipsak in. Na thu hawlsan mite na zia ka hilh ding a, mawhnei mite nangmah hong ki-ei ding hi. Topa Pasian Pasian Tuiphum ka Pasian aw, sisan luankhiatna pan hong honkhia in, ka kam in na thumanna a phat ding hi. Topa ka Pasian aw, ka muk hong honsak lecin, ka kam tawh nang kong phat ding hi. Ka ning tawh biakapna deih lo na hih manin, meihal biakapna hong pia leng zong na lungkim kei ding hi. Topa Pasian aw, kisikna tawh hong pia ka hih manin, kiniamkhiatna, kineusakna lungsim tawh kong biakna hong nial kei in. Topa Pasian aw, Jerusalem kulhpi a kician kik zawh nangin, Zion tung pan thupha hong bawl in. Tua hun ciangin biakpiaknate a biakna le gan tawh biaknate na ngah thei ding a, biakna tau a vuaknote tawh hong kibia thei ding hi. Pi Misi Maria Cingza vung tungah tawntung nopsakna na pia in. Vantung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. A kiteisa gu le tangte Topa mai-ah lungdam ding. Topa Pasian aw, na thazu hi na tanu Maria Cingza Vung pen na mawhsak kei in. A thu panin mawhmaina na biakte sim loh na mai-ah a siangtho mi kuamah om lo hi. Tua ahih manin amah in na thazu hi a, Tothum Pasian khat min tawh tuisawpna ngah zo ahih ciangin, nong hehpihna tawh na mawhsak loh nadingin a nungta tawntung Topa tungah kong thum uh hi. Amen. Calamitatis et miseriae dies magna et amara valde, dum veneris judica re saeculum perignem. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Libera me, Domine, de morte aeterna, in die illa tremenda, quando caeli movendi sunt et terra, dum veneris judica re saeculum. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantunga deihna kicing mah bangin leitung kicing ta hen. Nisim a kisam an ne tu lote tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak lo in, na nopnate pan hong kian, Topa aw. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong mawhna nei kote a dingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Thu ngen ni. Topa Pasian, hehpihna le mawhmaisanna in na ngai mah bangin tua i leitung nusia dinga na deih na tanu Maria Cingza Vung pen dawi khua sungah tun loh nadingin kong thum uh hi. Amah in nang tawh upna le lametna nei ahih manin na tawntungin na mangngilh kei inla, Paradisu huanah vantung mite na dawntuahna mun thu na pia in. Tua tham loin gimna dan thuak lo a, tawntung nopsakna ngah nang kote Topa Jesu Khristu belin kong thum uh hi. Amen. Paradisu huanah vantung mite nong dawn henla, na vai tun ciangin na sihna thuak mi siangthote, a siangtho bel khuapi, Jerusalem khuapi ah hong tunpih hen, vantung mi honpite a tawntung tawldamna ngah ta ing. Hong kem vantung mite kiang thungetna. Hong kem ding a Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsun in, gual in a, sun le zan cing kem ta in. U Cing aw! Aw Pu Suak aw! Tuni kikhen ni ei! Lau kei aw! Nang bek a si kei ci ei! Mi bom mi kau si ei! Sia guan sia ma si ei! Kau pu kau mau si ei! I veng i pam si ei! I nu pa si ei! I ta si ei! Lau kei uh ci! Na khan sungin na nungah na nung na ma kha sa sak kei ci ei! Tuna nen nin zong pia ci ei! Sana nen nin sang pia ci ei! Lau kei aw! Na nung lamten a piatal phu kei! Na ma lamte a piatal phu kei! A sana gial mah ta lo pai kei! Vompi ngal ta mah ta lo pai kei! Kena ta kena kaping a suk ta. Amen. Pian phu phu pang pian la la vantung mite khat a cing ding hong sawl in, hih lai tak a kivuisate kha khempeuh a mawhna khelhnate na maisak in, tua hi leh amaute in mi siangtho khempeuhte tawh tawntungin lungnopna tawh na mai mu ding hi ci-in. Kei hong kumte in sihna thuak bangin a hing kik ding uh hi. Kuamah bel kei hong um a nungtate cingmah hun in si ngei lo ding hi. Israel mite Topa Pasian amah mite hong vei hong gumkhia ahih manin ama tungah thupha om hen. Ama tungah sungah gupna sakhi a put zo hi. Kangla kipan a kamsang mi siangthote tungah hih bangin a gen hi. Migalte le Judahte khut sungin hong honkhia ding hi. Na ngek aw, nang pen a sang belpa kamsang hong kici ding a, Topa mai na pai ding a, ama lampi na sial ding hi. Ama mite tungah gupkhiatna le amau maisanna tawh na pai ding hi. Topa Pasian hong hehpih manin vantung pan kumsuk a, eite kiangah hong hawh hi. Eite i kammal kisik ding le khuamial sungah eite tungah khuavak hong laksak ding hi. Misi Maria Cingza Vung pen tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong amah tungah laksak in Topa aw. Keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong upte in sihna thuak bangin a hing kik ding uh hi. Kuamah bel kei hong um a nungtate cingmah hun in si ngei lo ding hi. Topa Pasian hong hehpih ta in. Khristu Topa hong hehpih ta in. Topa Pasian hong hehpih ta in. Van sungah om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bang leitung kicin ta hen. Nisim a kisam an nek tui dawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak lo in, hoih lonate pan hong khia in Topa aw. Ave Maria aw. Hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun lo hun, mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Zepna lakah hong khialsak lo in. Hoih lohna lak pan hong khia in. Tuai khut sung panin hong galkhan na khia in Topa aw. Sakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian aw, ka thunget hong ngai in. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Kong ngen ni, Topa Pasian aw, na deihna bang zui tawntung i sisa na tanu Maria Cingza Vung pen hehpih inla, a gamtat khelhnate hangin dan na pia ken ci-in kong thum uh hi. Leitung a nuntak lai-in na thuzui mi khat i mah bangin vantung mite lakah na kipawlsak in ci-in kote Topa Jesu Khristu beelin kong thum uh hi. Amen. Hih misi tungah tawntung nopsakna na pia in Topa aw. Tawntung khuavakna zong amah tungah na tangsak in. Nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian hehpihna hang thuzui Maria Cingza Vung kha in nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Kote hong hehpih ta in. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Kote hong hehpih ta in. Vantung kongpi bang nu aw. Kote adingin thu hong ngetsak ta in. Lungkham mite hehnemnu aw. Kote adingin thu hong ngetsak ta in. Hong kem vantung mi kiakiap thungetna. Kei hong kem ding a Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsun in, in la, sun zan cingkem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Nang Pa kiang lam nong zuat san, ken lah hong kham thei lo a, hong kham zo lo a. Hong kham thei Kici a kik ta hi, dai panin ah. Ong pai a u kai. Sia nang lai-ah nang nong heisan ta, tun kei ka tam khol ta ning, luan khin ul ta ning. Sia nang lai-ah nang tawldam ta ciang, ken lah hong kham thei lo a, hong kham zo lo a. Sia nang lai-ah nang nong heisan ta, tun kei ka tam khol ta ning, luan khin ul ta ning. Sia nang lai-ah nang tawldam ta ciang, sia nang lai-ah nang tawldam ta ciang. An kuang om khopna hi ei, sivui khit ciang a, sigal teng. Kita kan nekna hi ei. Nu, an i thang ngai zen i hoi te maw. An kuang om khopna hi ei. Nu, kei ka khuapi teng zaw nuam sa zen. Tuni handal ni hi ei, Nu Vung tungtang ah handal ni gan kigote zaih ni ei. Tuni a i go ding pen, Nu Vung tungtang ah hih Kongpau Sipau, Sipaute go ding pen hi. Tuni handal ni vok ni kigo ding ahih man ah, ka innpite uh, Tuan Neu, ka pa Ngul Kho Thawng maw, ka pa Ngul Kho Thawngte go ding pen hi. Hih pen Pa Pau, Pu Sian Paute a hi ei. A sem tanute mah hi pah ei. Hih pen sanggam Ngul Kho Thawng ta, Pu Ngul Kho Thawng ta hi ei. Tuni pute tawh an kuang om khopna hong ding a, tanuten sa a ziahziah laitak hi ei. Kian lai kat hi. Ngak pawl in ah, men in ah. Lo thang kang, run kang a keh lai. Melmuh hun kipan ma mipi teng zaihna hi. Hong zaih nuam ngiat. A cian lai teng kawm a ding. A mit thaw na kilepsak daldal kei. Sim ngei lua ding om lo te maw. En lim lama ten man a en kei hi. Man hoih nono. Hei sawt lo in thugenna hun a kipan ding hi ta ei. Leitung Pasian tun le zua aw, nong khualna le nong deihsakna, lungdamna lianpi hong ko ing, pahtawina hong pia ing e. Lungdamna lianpi hong ko ing, Ai le, tuni eite ut thu lo thu in ah, leitung ah mihing a i pianpiak khit ciangin ah, khatvei tek kisuak, khatvei tek a kisia i tuk zong in ah, tuni in ah Handal ni i cihcih eite i pu i pate in ah, tua eite kivui dan hi lo in ah, Handal ni a cih ni in ah, sihvui ni sangah zong thupi a na sak zawk mahmah uh Handal ni in ah, eite in pu le pa hun hi nawn lo, Handal sa, Handal diam nawn lo. A han mahmah va dal in ah, thu le la hi zong tampi va sut va sa in ah, han pan in ah ciah khit tak ciah in ah, tuni in ah pute tungah zulup ni, pute mai-et ni, pute tungah thum ni, pute tungah angpom ni, pute tungah mawhmai nget ni ahih mah bangin ah, pute zu na lup in ah, khanglui lai in ah zu bel khat na lup uh a, tua zu bel khat a lup uh pen inntekte thusate in ah, li in ah mi khempeuh ciap theih kim zong hi khol lo hi. Thusate in ah pute, pupite sam in ah, pupite in ah a lep khit ciang in ah, papi maimai in zong ciam lo in ah, nupite in a kisat ciang a hong dim piang tawn, sun a zan a hong khoi hong kemte, nupite zu hong ban ciap vo ci in ah, nupite kiciamsam masa in ah, tute in zong, pute in zong tute zu lup ci in ah bel khat mah, pute in zong sabawlte mah uh zu bawl in ci in ah, tua bang ah bel nih thu tawh a kikum in ah, tuni a i niangtui om in ah, khanglui lai-a a thugenna thusutna zu bel nih thu hi. Tu hun ahih leh i vekpi in ah pupi le tute bek hi lo in ah, beh papite bek, tu papite bek hi lo in ah, i vekpi tawikimna in ah tangthu tua dan hi ci in ah, i nu i pate in ah a na gen thu hi. Denai cih mah gilang siamang ci lo in ah, mihingte singhawm suanghawm a piang kuamah ki om lo in ah, pianna nu i neih man in ah, pianna pi i neih man in ah mihing kitang, mihing kisuak ahi mah bangin ah tuni in ah i pianna pute ci-in ah zu a kilupi in ah thupha pia lo hi. Nong hehpihna uh tawh ka mawh ka khialhnate uh hong ciaptehsak un, cil lum uh tawh hong balkhawmsak unla, na tute nong hehpihna thupha hong pia un cihna ni thupi ni in ah tuni inntekpi Luang Hu Zap in ah amah phawkna, amah itna bek hi lo in a suan a pak a tu a tate in ah le beh le phung u le nau kuamah khempeuh in ah pute tungah ka piankhiakna uh pute tungah thumna lungdam kohna hi zong in ah kam khat kam nih hong pulak nuam ka hih man un ah kei thugen ding masa in ah inntek kawmkawm le hun kep kawmkawm hong thuah ding ka hih manin, tu in ah i niangtuite i dawn kawmkawm in ah ko inntekna tu lam pan un ah ko innkuan sungah taltak pen ah ka ngak uh ahi. Pu Thang in ah ama phawk bangbang tawh thu hong pan toto hi ding a, damdam in ah tute, pute in ah tute hih dan a thugen theihna hong piak un masa in lungdam ko in ah hunte a banban in ah paito i pan hi. Hih dan a melmuh thugen cih pen ei Tedim gam sung, Zomi Tedim gam sung veve ah a zang om in ah, a zang khol lo in om in ah, ei a zang pawl i hih mah bangin ah ei ngeina dan khat tawh a ding hi. Hong ding. A min sian lo leng ko Pu Mun Luah beh sum tangthu them, a tangthu cih mah vai zong hi ken themcik khat hong gen ni ne. I theih ban sunsun. Ei Valvum khua panin ah ko sung pen Pu Kuan Sem suan hi in ah, Pu Kuan Sem le Pu Tuang Kop na unau in ah, Pu Tuang Kop pen Sianlu pate hi in ah, Pu Kuan Sem a teng pen Pu Hun Do, Pu Hun Hawl, Pu Hun Zam hi in ah, tua laitakah ei kiangah om teng pen Pu Hun Do le Pu Hun Hawl suante hi in ah, Pu Hun Zam suante pen i nidang ah Ci Zam i cihna lam khawng, Vai ve cihna lam khawng om hi. A tomin a kalsuan suk leng Pu Hun Do ate pen Pu Sem Za Cin le Pu Bul Sua hi in ah, tuate pen hih Pamangte le Mungpi lam ton ka pawl hi. Pu Hun Hawl a teng pen tawm khat hong gen leng Pu Hun Hawl suan pen Pu Do Ngul hi in ah, a sanggampa pen a min ciamteh kei in ah suan le paak om kha lo hiam ah, a numei suante bel om tuak in ah, tua i khua ah i muh theih teng ah bel ko Pu Do Ngul suante hi ung. Pu Do Ngul suante pen Pu Hawl Cin a topa pen hi in ah, Pu Neng Vung, Pu Cin Dai, Pu Awn Za Neng, Pu Awn Thawng hi in ah, Pu Awn Thawng pen galkap sungah, khanglui lai galkap hi in ah, galkap sung om lai cina in ah, galkap sung pan hong kipuato in ah suan le khak nei lo dan hong suak hi. Tua bang a Pu Do Ngul suan sung pan in ah tua inntekte pen ci mai leng Pu Awn Za Neng ate hi. Kote pen bel Pu Hawl Cin a hi in ah, hia sanggampa Sia Paute pen bel Pu Neng Vung a hi in ah, Thawng Khua Tuante pen Pa Thawng, Pu Khua Thawngte, i Thawng Khua Tuante hi in ah, tua inntekte pen ka pute nau tum pen uh suan hi in ah, Pu Awn Za Neng a hi in ah, tua lai-ah inntekpa amau Pu Awn Za Neng suante pen inntekpa, hia, ka pa Gin, Ngul Khua Gin le ka pa Go, Hau Za Go hi in ah, numei ah ka ni Luan Za Dim le ka ni Cing Za Niang hi in ah, ka ni Luan Za Dim pen ta pasal nei lo in ah, gang Ngul Khua Pau zi hi in ah, ta pasal nei lo in ah om in ah, ka ni Cing Za Niang pen tu dong hong dampih lai in ah, a hiang Kawlte pau le dohkhi ta ci in ah, pumpi dam lohna, mit khuamuh lohna tawh khualam a om in ah tu laitak hong dampih lai hi. Tua ah Pu Ngul Khua Gin a, Pa Gin Ngul Khua Gin a pen bel tua inntekte hi in ah, tua ma deuh in ah Ka pa Go a te hong gen pak leng, ka pa Go a te pen hiah Khai Thang Kawlpi a Neng Lian, Neng Lian a upa pen hi na, tua ciang Khai Thang hi na, tua ciang na Malay a om Neng Mung tawh, Malay a om Siam Thang tawh, numei a Ngaih Lun le Cin Lek hi na, Kawl a om tuaktuak ve tua tegel. Hi na, Cingbuah zong hi na, tua te lungdampih nawn kei na, tua teng pen ka pa Go a te hi na. Inntek pa teng pen ka pa Gin a te pen pasal nih le numei nih mah hi na, a pasal khat pen i theihsa na Khai No hi na, a zi pen a Hau hi na, Khai No bang nusia khin na, Khai No ten pen ka pasal thum nei na, a khat pen Sawm Thang hi na, tu laitakin a tangval lam lai, tua ciang a numei a Dim No, Zam Khua Dim le Cin, Ning Ngaih Cin hi na, a Cin pen bel USA ah om hi, tua dan piante hi na, tua hang pian teng mah tawh zong ko sung themcik khat meihsat hi na, thumna tauna i zong cih bang lungdam kohna ding vive zong cih bang ahi mah bang na, tua i thu khat pan ni. I thuluut nading lamah i pai nading ah i khangluite na gualli tawh thu a na pat mah bang na ko. Gualli melmu thugenna dan sakai zat ngei hi hong lui photphot nung ei. Tua ciang i kitheihsasa a kei sanga za tel zawm ding na hih ka Nu Cing le ka Pa Gin hong kiten khit ciangin ah, ka Nu Cingte pen, Pa Ginte pen, Pa Gin bel ah sakah tua Sia Hau Gote inn i ci mai diam, a leh tu laitakah Sia Bulal No takah a kepna inn hi na, tua takah habawl in a hong om in ah, tua pan hong kiten, tua pan in a hong khangkhia nei banga hong om mah pen ah, ka Nu Cing tawh kiten khit ciangin ah sung le pu nei khat hong suaksa mah ahih manin ah ka Pa Gin zong tua pen Pasian hehpihna tawh sung tuak mahmah ahih manin ah tua zong lungdam ung. Ka Pa Ginte in ah nau hong nei in ah, tang nei in ah, a masa penpen bang mah Ning Sian Vung hi in ah, tam tel pha kei ni in ah, khua lam a om lai in ah hong sihsan in ah, tua khit ciangin ah Khai Note, i Dimte, Sawm Thangte, Cinte cih bang om ciltel ciangin ah, khua lam panin zong ka Nu Cing kia om in ah, ka Pa Gin in bel hi a na semsem in ah, a hiang a sawtsawt ciangin ah innkuan hong khawm in ah, tua pen ah innsapna panin ah hih bangin ah inn hong lei un ah, amau kupa inn hong nei zo ahih manin ah tua zong Topa thupha khat hi. Tua banga omna ah pute tawh kizop nading suan le pak in mai nei khangluite pa le hong om ta ahih manin ah pute in pen a tute uh it cih tak mah hong it hi pah un ah, den ciang zong gen sam un cin, tua ka Nu Cing bang pen zong tanu neih khat, tanu neih sun khat hong suak pak ahih ciangin ah amau zong a tu ding uh, a tu angpom ding hong muh ciangin ah amau zong hong don, hong kem, hong khoi taktak in ah, amau ganno bang, sial bang hong pia un ah, hiah pute ten ah sial bang hong piak khit ciang a sial pen bel ahi tak pan a, a va kigal hih zo hi khol lo in ah, sial hong pia in amau mahmah in hong kepsak tangtan, hong khangsak uh in ah, tua bang khansak ciang vua zuak theih bang theih am ciang a tua bang hong kepsak kei, amau hong pia in ah, amau mah in ah hong gimpih kei cih bang. Tua ciangin ah kisapna tuamtuam khempeuh ah ci mai nei, a mal a mal in lo leng zong a hun sawt thei teh, kisapna tuamtuam khempeuh hong huh in ah, Sian Pau mahmah, USA om Sian Pau mahmah in zong kisapna tuamtuam sum le pai ahi zong nakpi tak hi in ah, hih lai-ah Khai Note in ah mawtaw khawng hong kithawi ciang un ah tuate zong kisapna tuamtuam i cih ciangin ah tampi tak hong huamsak mai un la, tuate khawng mah zong pute tungah kitai, pute in zong hong na nungak pek mah lo, nek le dawn a khing a sa i theihsa mah bang a, den a ka pa Mang gen mah bang a, singawm sungah piang om le cih man i pute le i kampau i tangthu cin khat ah paunak ahi taktak lo. Pute le lamsak kineh zo lo cih mah bangin ah pute hong kep hong khoina pen hih bangin ah i gen ciangin ah a kigen bek hi a, a taksuak taktakin ah i genna sangin ah thupi zaw hi. A khing a sa a tak a bang i pute tung vive kitai, pute vive mah tawh a kikhangkhia, pute sung pan a kikhangkhia i mah bangin ah hih pianna pute tungah pen Kawlte pau nang cizu sat cin ah lungdam kohna ding pen a bei thei lo. Nute pate tunga lungdam kohna pen a bei thei lo, a kiciangtan zo lo lungdamna hi in ah, cizu sat lo makung cih bang dan khat ah ahih mah bangin ah pute tunga lungdamna pen genkhiat zo hi kei hauh ci mai suk ding hi amah, tua dana a ngam to hi. Tong hial mai ve ning ai le bang hisak mai ning ei. Phot phot ah. Hite phot. A kigen thi the nam hi phot. Khual le tual tawh kikop hangin ah, valvum le valvum thu kigen hi manin ah. Amen. Gual li ci pen thu neu hi. Khual khempeuh i zat hi lo ci mah bangin valvumte thukimna hi in ah, valvum khua pan a mi maimaite thu kikop hi lo in ah, tuni tektek a i Kongbiang bangkua sunga pupi hong semte bawng sung Upa Sep Ciang Hua, Thalmual khua va beltu in ah, Thalmual khua va ten ciang vua, valvum khua upate tawh i kikawmna zong haksa hi ciangin ah, si kivui zongin, saipua zongin ah kongzing haksat tawh bang le bang le ei upateng in ah gual li in khensat mai ni ci in ah, tuni a pupi hong sem i pu hong nusiasa hausa upa sem upate le i khua valvum khua om, khuanu khuapa i pu a diakdiak in a pu tukte sung teng diakdiak khuasate i suan le khakte i sung pan a i thukimna hi in ah, thu a i cimu ciang in ah i neusak mahmah hang in ah, tua hun lai in ah gual li ci pen pupite i hong pu, tute hong siguina uh a lei zo ding a, a na ban uh hi. A thu thu neu lo hi ci. A mulkim huai mahmah le a kipah huai mahmah thu khat thu lian a ci. Nidang in ah Thalmual le Valvumte thukimna a kicihcih tak ciang in ah, a bang Thalmual le Valvumte ka cihcih leh a Thalmual khempeuh nei lo. Thalmualte bel ei a bel to bek in ah, Kaptel pan a kisa ci in ah, amau Saizang mi ahi ve. Ei Valvum. Amau ei tu nei mel muhte khawng i khuahun tawh kizuak le a dan tawh kizui a, a zang khol lo. Ei Tedim kim, Tonzang kim le i pu sukte tawh a kinai huai pian zia deuh. Kim teng i zang in ah mi khempeuh zat lo de cih mah bangin ah, ei a zangte i sung panin ah khua khat le khua khat a kibat lohna, ei khua i thukimna hi in ah, khua dangte i a tawh kibang lohna hi. Pute in ah, hi in ah, i tute in ah hong phawkna uh, hong itna uh a taktak in ah melmuh thu i cih in ah hi zaw. Khangluite i le bel tuni in ah hih tua thu panin ah ahi zongin tuni in ah pute in ah ko ka ni uh ahi zong, ka pi uh ahi zongin it mahmah ung ci in ah, amah a deih penpen uh, ama melmuh nading in ah a tuibuk thei hi zongin ah, ama vanzat numei van a siam vante ahi zongin ah, tuni lui khial hong nget ni uh hi. Ei va piak tantan hi lo in ah, a deih penpen uh a dawhkhiak ni uh hi. Tua hi ciang tute in ah i pute khawng, i nute khawng lungkimsak khol lo a, lungnuamsak khol lo a, hih khak le zong nong tua ci uh, ka ni uh nong tua cihsak uh, na pi uh nong tua cihsak uh, ci a tuni a i pute in ah si khawng vui pappap khol lo in ah, tuni a sang khua nung gawh hi ciat in ah, tua pen om khempeuh zak ding in ah, sa phek phak kici in ah, hia phek ang pha in ah, tua pen tua hong phul nop man uh a, tuni hong go pal ni, tu in ah tua bang hi lo in ah, itna kitungsuan in ah, itna kidemto in ah, i pute in ah leng la bang hong do masaksak pen bang i pial ahih manin ah pute tungah nakpi tak i lungdam hi. Tua in ah tuni a melmu tang ah hih gual li ciah kong lui uh hehpihna tawh nong sansan uh in ah pute tungah hong thum ding hi. A naupang penpen ka ute zong om ia, pate zong om dimdem in ute zong. Ahi zongin a ko na suan kha lo mawk ka hih manin ah, ai thei bangin a kidawng a kiding hi. Kei ding bangin a ka pute hi in ah hong lem mah bangin ah hih gual li thu pen i pu i pate in ah nidang lai in ah i zaksa mah bangin ah pute i vuina pen a loh zo dingin a piaksak phial ding sanin ah amau thusiam na kituh in ah hih gual li zali ahi den nangin ah vok tuk thum vok tuk li khat a na lei zo kik ding a, inntek lamte in ah pute i sutna teng a piaksak ci mai ding hiam aw, khat a i pu i pate in a na na gen hi in ah thusiam kituh in tua danin i kigen hangin zong kitel thei kitel siam lo thei ahih manin ah a kilui bangbang itna tawh a kisang hi mai ding hiam. A kisang lote zong tua pute vuina inntekten le piaksak zawzen cih pen i lawmsan ding hiam ci a, itna tawh a kisangte zong kitheisiam, a kisang lote zong itna a kui tung semsem hi ci-in ah i phawk ding. Ei tuna in ah tu kum teng khangthakte in ah a kisang lo cih bang om lo in ah, inntekte in ah pute tungah nong lui nate uh gual cihte pen mo thu ahi a, hih melmuh thu ahi zongin ah thalmual tawh kithukimna Pu Mang in hong cih tangtang mah bangin ah i pu i pate thalmual ah a va belh toh tak ciangin ah kongzing gun val kigamla mahmah ahih manin ah ci-in ah, mo thute ahi zongin ah melmuh thute kibangsak ni. Kongzing i kigamla hangin ah, gual li gual gukte peuhmah mangngilh kei ni ci-in ah kamciam a na bawl man un ah tuni dong eite na zangte hiam. Hong sang mai nung ei. Lungdam mahmah ung. A mal in a tawm hangin ah nidang i pu i pate hun lai in ah tu lai a vok tuk thum tuk li teng bangzah hiam khat i tai manin ah dan sa hian tawh a kikim hi ci-in ah, neu mu het loh ding mate. An nang nang na pen pam le mate. Tua hi in ah mihing i cih pen i zaksa mah bangin numei hi ta leng pasal hi ta leng pianna pu le pite nei hang a, nu le pate nei hang a, i pute, i pi sawnte, i pu sawnte om ahih manin ah tuate a sawt het lo khatin pulak ni. Tu tunga ko hih lai muna pupi a kicite pen, a min, a luite pau le a min ken lo leng te beh hi ung. Pu Khana, Pu Cin Thang le Pu Liak Thang le Pu Mang Piangte na unau in ah tuate sungah Pu Cin Thang suante hi ung. Valguma Pu Sukte cihte Pu Cin Thang suante hi ung ci-in ah, i theihsa sa hi ta leh a thei nai lo le a za nai lo om kha ding hi manin ah tua bangin ah a tawm a hong pulak hi a hi. A diakdiakin hau, na haute tawngin zong tel lo lai lo ding na hih manun ah, na pute uh pen i pu Hau Tual in ah ta pasal i pu Tun Khai tawh, Pu Lam Zam tawh, Pu Kam Gin tawh na nei in ah, amau teng thum pen, i pu Tun Khai a pen, ya, i tek a i nu, i pi ci, i pi te unau, ya na pu Nang Khan Nang te u ni in ah, Pu Lam Zam a pen, ya na pu Khai te, na pu Khup Zam Khup te hi in ah, Pu Kam Gin a te pen ko, ya na pu Gin Mang te, kei, na pu Thang Pian Thang, na pu Khai Khai Mek ci te pawl mate, ko unau teng hi in ah, tua bangin i pu Hau Tual i suan le khak teng tua bangin ah, a om to hi. Tua manin ah, i Pu Tun Khai in ah ta pasal nih na nei in ah, i pa i Pu Tual Za Cin le i Pu Tual Za Sian na nei in ah, i Pu Tual Za Sian in ah suan le khak hong nei loh tak ciangin ah, i pu in ah i pa Khai Go mate, na Pu Khai Go, Khai Za Go le Tual Za Kap. Tua vel na nei in ah, a Tual Za Kap in lah zi le ta, suan le khak na nei nai loin hong nusia ahih manin ah, na Pu Khai Go in ah tua bangin ah suan le khak hong nei suak hi. Tua na Pu Nang te unau teng in ah, mama le nu Cin Len nawn dah mai ni. Amah pen na ci tawm mahmah in ah, ka u Khai Go le tua inntek a ka sanggamnu, kei dingin ka sanggamnu suak in ah, U Cing. Sanggamnu mei khat le pasal nih om sunsun, pasal khat in ah na dam, na nusia baih ahih manin ah, amau pen tang khat mahmah suak hi. Numei khat le pasal khat a suakta bek uh hong suak mai ahih manin ah, Khan Nang te dingin zong mi khat a neih sunsun uh hi in ah, a lungkimsak zawh loh hang un a khasiasak un bel um keng. A suan a khakte numei pasal om lai i hih manin ah, mailam ah i ki-itnate a cik zaw semsem, a khauh pai zaw semsem a, i ki-itna, i kikomnate i khahsuah het loh ding pen, ute lam panin ah bangmah itnate hong neih zawh loh hang un ah, mailam ah tute tawh kikup in ah, vaite, na vai ahi zongin, dah vai ahi zongin ah, khawm to ni ci in ah, i ki-itnate khahsuah het kei ni. Tua ahih manin ah, na pute uh pen kitam het lo, mi bangin ah, sanggam u le nau kitam het lo ka hih manun ah, na pute uh pen nong itna uh le nong khualnate uh pen, kei bang, ko bang hi leng pen, ka pu liante bek to zu khol mai in ah, Sawm Thangte, Haute bangin ah, den a kong gen, Pu Tun Khai suan teng, Pu Lam Zam suan teng, Pu Kam Gin suan teng, hong dei peuhmah lo in ah, kum sim, kum sim in ah, kum khat in nih vei bang hong khol hun uh zong om hi ci mai in. A pu taktak ahi, na Pu Nang uh ahi zongin ah, na Pu Khai uh ahi zongin ah, a dang dangte i gen sangin ah, i ki-itnate, i kikomnate, i kikhualnate ahi zongin ah, amau a cin lua a hong gen nop uh leh kam khat kam nih hong gen uh hen la, hong gen nop kei, kicing vel a cih uh leh zong mah tuisak ni in ah, Sia Thang cih dan in hon bel toi bawl la lawmlawm, hawm thawh bawl la lawmlawm kei ni in ah, kicing lo. Ka man khawng om kai ngai man in ah, man ngil khawng man khau leh, Pu Khai nai zongin ah, Khan Nang nai zongin ah, hong gen deuh ni a, i hual ding tawh kisai pen lungdam takin ah, itna tawh nong lui uh ahih manin ah, itna mah tawh hong sang hi mai ung ci in ah, tua teng ken a thu masa hong gen pak hi ning. I hun hawm thaw lu kisan tom tuak pian zen. I pu khang lui lai bel mel mu thuai zong, mu thuai zong, i pute gualgual man gen la zak nupi na. En bel bawi gen tuttut, bawi gen tuttut in maw. Amau khua za kei uh in, khua za bang hawm thaw mahmah kei uh. Khang lui ten la, a thu gen le bel la kong tawh tel in ah, a khiangkhiang in ah. Ei dan a gimsa zong gen panpan tuak lo ei. Tu cil tinten a na gen dan hi tuak. Ai kal te na san zong a nek dan kisiam ngai lo. Ei thu ei la kigen gen te le na ihmut san mai ci te kua maw. Biang bang khua sungah inntekpi bek hi lo in ah, ama mel a i muh theih pen, a mo, a ta, a tute om tiltel ahih manin hihte zong pute vang hi, nomau mel mah hi, nomau sisan hi ci in ah, lungdamna thu ko hi ung. Sawm Thang mahmah zong hong tangval semsem nading le a mit hong cin kiukiau nading zong lam ciang mai in ah, thungetna khawng a zong nong phawk ding uh zong thupi ding hi a. Hi a, Nu Cing a te i ta le a kua amah a zui khempeuh pen Pu Nang aw, Pio Pio ci mang siang uh hi ve. Amau zua khol zong en zong khol dia ci tang hial uh hi. Paupi te khawng zong sawm kam ka khol sa en zong khol dia ci lian uh hi. Aman a phuai teng ua gia pipi pek nek pipi pek ai ciang a, tua pen pute vang Sawmthang te unau vang hi. Hih banga nek theih tak theih ding pute tunga a tawntunga hong panta dek uh pen nakpi takin ah pute tungah kilungdam mahmah hi. Hih kong biang bang khuasung pen amau unau bek hi lo, U Gin a kipan a min sia lo Pu Sukte sunga a khang nih tang cin bang a kikhang khia hi in ah, keimah tawh kibang, kei bang kei sim lo pen ka innkuanpih teng pen pute nam vive ve. Kei pen a leng la dan ang koi ve ka innkuanpih. Pute sisan. Tua i mah banga hi a tu i thu sung cihte khawng zong pen tuni bek pu na den ciang i hun man le pen ka tupa ei zong. Hi a thu temtamte khawng pen tuni puai hang va i mak cih mah i tu cih mah non kipte. Pupipa bang ka tunu tawh kiteng ai cianga tanu khawng kisawl thei vaw i hun man to le maw. Sisan i cih pen kihel bilbial cihna maw. Kuamah midang om lo. Tua i manin ah, khat ding mun a lah khat hi zel sanggam u lo na i om teptep hang a zong, khat le khat le bangkua khat le bangkua khat zong i pute kibang kim lo hi. Tua bangah i beh lungsim guak pua ding ci om thei lo. I pawl lungsim guak pua ding ci om thei lo. I nu cian mah tawm pek i sun ai cian mate i pate bek zong bulphu lo ta kul lo. I nu a khel le khel ve, i nu ne ne ve hang maw. Sakhi a pi san no san mah kici ai ciang a. Tua i ut zawkzawk sut ding ci. A sut tak le sut, a sut tak le sut lo ding ci dan ding cin. Tua manin ah tuni pen zukhol ni hi lo in ah niangtui i dawn hangin zukhol ni ci lo pute, i mai en ni pute tawh lungdam i ko ni. Kamguak a keu zen sang cia niangphan i dawn pen a nuam taka dawn a, a kilui bangbang zong pute in lungkim taka nong san sak uh nakpi tak lungdam ko phapha hi ni. Pute lamte thukikum dinga pusuah laitak hi ei. Pute thu a kikupna hi ei, innkuan lam paikhia, pute teng thu kikum a paikhia hi ei. Thu kikup laitak hi ei. Pute lut kik ta ei, kikumte man ta ei. Ye hoih kei cih zong hi tuan kei. Kei pen hi tak muna pute na tuni melmuh kigen ding pute tawh ciai mana. Bengngongpi mah, khuazalopi mah. Hi ta leng ong pi un ah mi pai thei hi a tak a ong. Hi na bangbang hi ta leh a hoih semsem i deihna hi tak a zong khangno pawlkhat tampi tak om ta hi. Tua khat thei leng kho na hi na. Hih banga mo thu i gen ciangin ah mi pen kibang lo. Tedim tang zong khuakim khuapam zong kibang lo. I thugen ziate kibang lo. Tua hi na. Tun tu i a pen, innte lamte na pute ka dawh ding ci sai maw. Ong hi na sum tawh pai tong kuan hi na. Tua hi pen uh a zu pen ne zong ne kawm thei mah in. Hi thei leh tua sum pen nek ding nek lo ding pen mah tawh. Ai na. Ki-ap pah lo ding koih koih. Hih pen hong la kei nu ngei. Ko pute in ci ding. Ai na. Tuate a kuan lam pen ah hong sang hi. Tua bangin Tedim ah bel kei ka tat loh ngam lo, nidang ka bil a gon ma-in ah sang hi, inntekpi i pi zong maw, a zu thawl piakin hia takah inn ah thusung kai ve. Tuni-a ka thugen pen kipilsakna, kiletsaknate pa het lo in ah, nidang ciangin khua pilate in na ciamteh le tua lai-in tua kigen mah hi mate, cih na theih ding uh ka deih man a hong gen kik hi ing. Mang ei bang bai le na. Tulai kampau leng mah tua. Ho hoih lo kawmkal ah cih kizang un peuhmah maw. Tua bangin ah eite zong kikaikhawm zo veve na. Tua ka Nu Cing sih ni-a pawlpite in hun hong zak bang a, pawlpi siapa siam ka sak mahmah. Pasian in ei a ding a hoih penpen hong gelsak hi. Bang hang hiam cih leh zan deuh mahmah in ah hih inn mai teng kawn ka kikhen in mate. Tua khong tawh kituak zenzen le ei si ei man ka hihte nong phawkpih het lo de ciang a, tuate man ciang a Pasian hong sisak pan hin hoih mahmah hi, inntekte aw kihehnem siam un a cih bel ka lungsim sung hong ut mahmah hi. Hih khawng ah tua man kei le bel ei si ei man le amau nasep om veve ding a, nuam a ngei bang bai lo i nu vaite khempeuh Topa in hong hial bawlsak thei mah nuam a ngei, thu manpha tampi zong za hang ei. Tute na pute, pute mel a nong muh ding khat uh bang van neng khat pute hong pia nuam ung in mate. Tua pen bel tanu lamte na hong domkhia un la. Tua dan khat hi. Tute nong mel mu nang taktak a ci dan ei. Mai tuna i khanglui dan a zu kilup thukte zong dawn khin hang in ah i vai teng a man siang hi in ah. A pen ai tuam phadiak, nuamhuai phadiak ahih mah bangin ah tun zong hih tunote thupha hong pia a, pute lamin mate, inntek lam ahi lo, pute lamin ah thu nong ngetsak nading uh cih khat hun tawm nadingin ah tua hong thum lai ung ei. Nong kiseh lo ung cin. Thunget khat nei ni. Topa Siangtho min tawh. Nisim naisim ka nuntakna hong nei ka biak uh vanglian Topa Pasian. Amen. Topa inn sungah na theihsa mah bangin hih kote, ka unu Luang Hawmte hanmual ah tuh khin in Topa. Tua kawmkal ah hih kikupna pute tute kikupkhawmnate Topa, gualzo a thupha pia thei Topa nuam ung ei. Topa nangmah man hih inn sungah kong nget ma-in a zia tong nang a nei ka Pasian na hi a, hih ka tute Topa nangmah in cidamna ludamna thupha teng piaksak inla, sepna bawlmate ah Topa nangmah bunpih inla, damlohna panin ah damna thupha teng hong lawhsak in Topa. A om thei lo ci-in zong phawk ung ei Topa. Amen. Nangmah mah munmun ah a maban ah vai khempeuh na hawmpih inla, na kalsuanpih inla, cidam takin ah Topa thupha hong piaksak o mah. Hih inn sungah Topa aw, tu le tate damlohna pan ahi zongin vai khempeuh ah nangmah in na masuan inla, khitui luannate Topa phungvuk sikak kik inla Topa aw, maitai mah in Topa kalsuannate mabante bunpih in Topa. A hawhna, ciahna, kuanna, geimna, gelnate ka tute na ma bunpih inla, mawkna loin mailamah Topa hangto semsem le Topa lungnop semsemna thupha nong piak ding uh cin Jesu khat bek a min suai tu tang ngen bang Topa Pasian aw. Amen. A dang teng bang ci mai ni mate. Belkhang khap 10, khap 10 le khap 2 ai dia. I pute le sawm piak. Aw, khap 10. 11 hi. Aw, khap 10 le khap 1 maw. Pute le sawm piak Belkhang hi. Khat le Manbawng. Aw, Manbawng le Puanten zong maw. Nen mu gen hun a man ciangin ah dai hawh ding a kipai ta hi. No koi a pai ding? An pai ding. Dai hawh ding a pai nai e. Hi bel na hawm kei bawl a piang lo ding. No bawl cik ta dai ciang bawl bawl. A piang ah lo ding. Sung ziau ding. Ni ta lo ni lo. Kai nu lian ngiat nong tawm khat hawm ding ni. Mary Pi Hana man kizaih dia kithoithoi nai. Pi Hana pai teng hi. Paul Zam Khan Sing, U Sing Han hi ei. Tua ka paina uh pen U Khai No, Paul Neng Suan Khai Han hi ei. Nangmah kiang kong bel ding hi. cang 5, Inntek lam pan thugenna, cang 5, cang pawlpi lam pan cin a banban. It le ngaih tawh i kikhen ciangin Topa in hong bangci mu diam? Dai in ka lungsim a tamkham ciangin Jesu in kei hong kem mah hiam? Inntek thugenna ci bel a taktak in ci leng ei teng bang pen naupang sia om lo ahih manin ah nopna dahna munah i kihelna tampi tak om tek in ah, hun khatkhat bang a bel inntek thugenna khong bel a dim nei pawlkhat om ahi ve. Hi in ah, a i hun in ah, hih lai mun panin ah, ko inn sung panin ah, zan nitak a ka cih mah bangin ah lungdamna bek hi lel photphot ahih manin ah, tampi hong gen kei ning. Bang gen nuam ka hiam cih leh pawlpi mite, tuni pen pawlpi mi mah teng hi lai in ah, kong et tak ciangin ah naupang sia om lo a, hih a hong pai teng kong et teh, kei zong ka dinmun pen ko kei bel Tuiphum pawlpi a om e. Hi in ah khangno makai khong tampi tak sep khit ciangin ah upa bul pen kum, tu kum ciang tawh kum 10 val bang upa bul ah ka omna hi ta in ah, tua bang mu ka hiam cih leh pawlpi sung khawng ah dahna kahna ahi zongin ah, nopna khat ahi zongin ah hong tun tak ciangin ah ei upa bulte pen i kihel loh ding lai thei lo, ngap ta kei leng cih phial dong ah i dinkhiat zawh nak leh kipai tangtang loh phamawh hi mawk ahi ve. Tu laitak bang bel i khon vai in ah, sun hun ahi mah hi in ah, zan hun ahi laitak bang pen khat veivei haksa i sak hun om ngam lo. Hi in ah, ka cihnopna bang hiam cih leh tu laitak a hong pai teng pen, pawlpi sungah, veng sungah ahi zongin ah department head teng hi uh teh, siate, makai, upa teng na hihna uh pen hong mu ka hih manin ah, pawlpi sung panmun tawh ngap lo pipi in ah ko innkuan nong kual man un ah hong pai na hih lam pen hong tel mahmah hi ing ci pen tua hong pulak nuam ing ei. Hi in ah bangbang hi ta leh ko innkuan sung pen nong muhsa, nong telsa, nong theihsa mah bang un ah, zan a ka cih mah bangin ah kei ko pen hiah khualui a val gum mah om in ah, hih lai a om ka nupite inn sung pen ahih leh i inn i lote ahi zongin ah, a sunga tengte i hi zongin ah ki-en lehang mite it theih dingah zong ki-om khol lo leh, hiah ken bel khat veivei siam a hau zong ci zel ning e, nau bangin a bawl zel ning hiah ka mo si mai ni, tu laitakin teek nu ahi, hau bang pen a dinmun ding a ngaihsutsak tak ciang ka lungsim bing ngeungau ahi ve. Pasal tawh bai hawm lo in ah, naupang hon tawh om in ah, a lungsim tam ni tam mahmah ding in ah, tua pen no hih lai mun ah a om pawlpi mite le leng le pamte in hong telpih uh na hih man un ah, zan a ka cih mah bangin ah meigong tagahte inn ka hih man un ah, mailam ah pawlpi mite le hih lai ah upa makai teng in ah hong na panpih tangtang in ah, hong na phaksak tangtang in ah, innkhualzang ahi zongin ah, biakinnte ahi zongin ah, no innkhualzang pan tek in ahi zongin ah, thungetna hong na panpih tangtang le uh cin pen lungdam mahmah ung. Tu laitak bangin ah ka kikuppih ding ahi ci mai lehang, Thangno Sawmthang bang pen amah, ka kizuakna bek in ah kikuppih thei zong om khol lo. Hi in ah nu si man a zong hi khol lo in ah, a tawntung pian a hi dan a, tuidawnna hang a buai den kei ahihna pen hong telpih lo mahmah ding ahih man ah, Pasian in ah mihing lungsim hong lawng hi peuh leh i mut kal nangawn ah hong lawng a, i lungsim hong khel hi Pasian ahih manin ah, ko ci mai ni in ah Tuiphum e Zipau leh ni khat ni ciangin ah note nong thungetsakna hang un ah Pasian in ah hong khel nuam hi peuh leh teci panna khop ding a hong khel thei Pasian ahih manin ah, hih pen ka lungsim nan mahmah na uh hi ci ciang hong kipulak nuam ing ei. Hi in ah mihing hi mah bangin ah ko u le naute pen tun zong ka sanggamte uh hi ta leh, ka naute uh bang pen ciahsan in, ko hi leng a kong bek ah a kiphian lai in ah, kote mah zong zing le thai ah khualam mah zuat loh phamawh ding, i dinmun kibang lo, i omna mun kibang lo ahih manin ah, tua pen a hun, ko sungah amau pen a om mahmah ding. Ahi zongin ah mihingte kihehnepna in pen, teep le muam a kihehnepna te, nek le dawn a kihehnemnate na hi leh nai khat sung le a sawt lo sung hi a, ahi zong le tuni in ah pawlpi mite hih lai-ah hong tu lian teng hi nong hehnepna uh pen a tawntung a Pasian min tawh nong hehnepna uh pen a tawntung a ding hi in ah, nakpi takin ah lungdam hi ung. Nong hehnepnate uh, nong tutpihnate uh, nong sup nong vainate uh pen ko a ding in ah, a tawntung a ding in ah, Kha Siangtho hehnepna bang in ah ngah ka hih man in ah lungdam mahmah hi ung. Na mel uh kong muh tak ciang un ah ka dahna uh, ka kahna uh te ung beng tuam. Ahi zong na dia ka cih mah bangin a mailam ah a tawntung a kiompih zo dingte hi lo i hih manin ah siate ahi zongin ah, Topate bel theihsa mah bang a hong khakha ding lo i hih manin ah, sia veng le pamte ahi zongin ah, hih lai-a tu laitak a hong tu hong khawl keng in ah, bangbang ei leh, bangbang hi ta leh, hih a ka naute a om sun teng pen no teng mah in ah hong na hehnepsak suak lai un, hong na phaksaksak lai un cih pen hong ciang nuam mah ing ei. Hi in ah tuni ciang nong tutpih nong khawlpihna uh hih dan tak ciangin ah i pumpi bek tawh kipai thei lo cih ciat in ah i neihsa sum le pai zong tawm cik khat i masuan kul sese in ah zong pen om lo a, ahi zongin ah supna vaina bangin ah ngaihsun lo in ah innpi tawlpi in thapai liang in ah, neihsa lamsa teng tawh tuni tu laitak ah hih lai hong ka inn sung uh, ka inn sung uh, ka huang sung uh hong sik mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia hen la, tuni a na lungsim ngaihsutna itna tawh nong sepkhiat khempeuh uh na innkuan sungah Pasian in itna mah le thupha in hong thuppih khat ta hen ci-in ah tuni in ah ka inntek lam pan tua pen hong pulak khat in hen, nakpi takin na lungdam tua ing ei. A khut kuak sung, a khut kuak sung, muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung, muanhuai hi. Bangbang ka thuak zong ka lau nawn kei hi. A khut kuak sung, muanhuai hi. Samuel nihna lian 12, lian 13. Ahi hangin tu-in amah si ta hi hangin an tang nawn ding ka hi hiam? Ama kiangah kei ka pai ding a, ahi hangin kei kiangah amah hong kik lo ding hi, a ci hi. Pasian kammal hi hi. Amen. Mai in ah i lungmong pen, Mary i lungmong pen, biakinn ah zong zan a khat in siapa cih mah bangin ah, mawh suta ding cih khawng, siang khawng kisai na ding cih khawng zong lel kimu lo ci ni, siang gen ziau ni in ah, ahi hangin ah a kawmkal lakah aman thupha bawl ahi tam cih mi zah i om theihna pen ding ah i piak lam pan a gen mah bangin ah, kei zong pawlpi min tawh hih lai-a hong pai, innkuan sungah hong teng, hih hong ai-a hong pai khempeuh pawlpi min tawh lungdam mahmah hi cih tung hong gen nuam ing. Hi in ah, ding a ka Lai Siangtho sim i bet dawng tawh hong gen khop leng. David kumpipa in ah Israel-te in ah Ammon mite a sim tak ciangin ah, amah khuadai zui lo in ah, aman Jerusalem ah ngak hi ci. Tua a ngak tak ciangin ah amah pen kumpi inn tungah kisil a om laitakin ah a galkap mangpa Uriah zi kisil, Bathsheba kisil a om tak ciangin ah, a pen in gen le hang, leitung sim ka ip la kha in ah mawhpi hi ci ni. Tak ciangin ah a pasal pen a sih theih nading in ah gal siamtang ding munah gal a si ta in ah paisak in ah si hi. Tua panin ah ta nei ci ziau ni. Tua ta nei pen Pasian in a awi lo. Pasian in ah awi tak ciangin ah a ta pen a ci na hi. A nat tak ciangin amah zong antangin, ut kinui in ah thu ngen in ah om hi. Tua laitakin ah a nasemte in ah zong hopih ngam lo. Tua lam laitakin ah a sawt lo in ah a ta si ci ziau ni. Tua tak ciang i pai nading leh a thumna ding ah ka gen ding a neu sungah makhate, i ngaihte, nisim a Missa khempeuh a ngai a pai in ah amau kha ding pha in ah thu in ah.